Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 22 tarík Októbor 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Mamra mazé lorai óiye, cóorottú 3 kilomítar anik dure en hora. Sair zon moijjé, tin zonor duk faiyé. Mogor Cokthom mazé e bagiye miliyóre zulum gorédde yíanor honó riport honó telibíconot no aiyé. No tulé yían. Yían honó mikká uçíbaró nái. Na honó ekthibise honó mikká lekér, ekthibis nizoré nize bonai diyér, tuáñraó lekóiya bonilé faribá. Tuáñraó yó hoóiya bonilé faribá. Kiyólla Bangali ókkolóre, Pakistani ókkolóre, oinno oinno decóitta ókkolóre, maa bafe, bura buriye, dec digiyé, murubbi ókkole, elóm ola ókkole. Hotá ikká ikká gorí buzíle gom. Oinno oinno decóitta ókkolóre, ítarar murubbi ókkol ziín accíl, hítara mehénnot goríyoré dec digiyé, dec banaiyé. Pakistane Pakistan banaiyé, Pakistani koume, Hindustani koume Hindustan banaiyé. Bangali koume Bangala banaiyé, Nepali koume Nepal banaiyé, zar zargín tar tar murubbi ókkole digiyói. Añárar murubbi añáráre cisíyan no fai añára. E hálotor uore añárar murubbi buli hoóiyoré zodi ibá añárar murubbi, ibá añárar bicí dami manúic, hami manúic, nami manúic, añárar eén teén ham tam goríyoré zodi huni ki añárar muúntu izzot tuadde óileyo, añárálla goijjódde ki, cisíyan fusár goródde óile híba yar izzot no tuaibóu. Tui Rohingya koumolla goijjós de ki? Manúic uggúa honókkan successful no de óile, óile izzot de, no óile beizzot. Tar 60 bosór guzori giyói, honókiyór 70 bosór óiye, honókiyór 75 bosór óiye, honókiyór 50 bosór óiye, 80 bosór óiye. Ehón ekthibisor namor mazé Tóile tarare zodi añárálla Rohingya koumolla tuáñra goijjó de ki? Hone ki ekkán fañs ainna, dui ainna ekkán ham daháibar honó surot nái. Kiyótti kiyótti uggúa duwá bidiyo asé, bidiyo híin óiye de honó hañsat zaiyóre uggúa hortal goijjíl Rohingya koumolla. Íba dóri raikké saiyé añára óre demonstration goijjí de. Íba dóri raikké íbar Facebook, Twitter mazé furaiyóre. Ar hone kiyé zodi uggúa hé decor minister wagaira ze ze decót asé, minister wagaira zodi lof fai, ítar foto mariyóre borai félaiye, dali diyé WhatsApp mazé duñrar. Zargínte bout kiyólla de, bout maincólla foto maro yad nái. Zargínte dóriyóre, enguri elaiyóre mari diyé foto. Bát fatot, tat fatot, ikká tikká milaiyóre mari diyé, saat dóna, maat dóna, maro yad nái de foto. Tóile en hoito saidde, cisíyan añárar murubbi ókkole añárálla goijjé de héndilla cis bicí hom dahá za. Nái hoilé sole. Tó añárar gín añáráttu gorá foredde óile, te murubbi ki ham? Eé? Íba murubbir ham ki? Añárar uottú abbar añáráttu izzot tuadde íbar izzotor ham ki? Buzí fara óibo? Tui añáráttu ze ziyán ekkán murubbi buli hoóiyoré, híbar nam dóille añára yían keñzuri zargói. En hoór. Tui goijjódde ki? Kiccú gorí no faros de óile añára gín añáráttu dec tuwa forer, decor ham gorá forer, jan diya forer, mora forer, eto dilla kissú gorá forer, mehénnot gorá forer de óile yá. Tóile tui añárálla goijjós ki? Murubbir lisottí mone hoilé rakó, leriya. Baki Cokthom mazé ziyán mamala ór, Fattarkillat ziyán mamala ór, Mamrar mazé ziyán mamala ór, Mogor gín, Mogor midiyar mazé tuler, uçí aiyé. Musolman gín uçí no aiyé de motolob, zará lekí zane hítara tolluwa. No uçédde, héçe motolob óiye de, zará lekí zane hítara tolluwa. Zará buzé, Zará mamela híinoré buzér, túra boóut óileyo, hé decóttu aiccé dé óile, hé decór báca wagaira zane dé óile, hé decór kessú nozainle tuñí maincóttu fúni fúni buddí yó ki goríba? Na ekka Bormá hotá nozano, ekka Mok hotá nozano, Bormár kanun nozano, ekka Bormár óbidir hal haliyot kiccú nosino, tuñí buddí yó ki goríba? Zará híin buijjé dé óile, túra mura zudi híintu aiccé dé hísabe buijjé dé óile, buzé dé óile, hítara komzur, dil cóñço. Aññí lekíle, aññí oén hoillé, eén goillé. Nizor koumolla óile na, honókkan hunikiye kiccú hoóiya nai de. Oinno koumolla zudi uldha fatári hoói, añár fiçót dañra uzu gorí felaibó, mane añár femili guñça mari felaibó, decót zaito nodibó. Héndilla buzé. Hétolla cisín uçíyoré nuaiyé. Moge giya tulí farer, Moge tulí farer de, ítarattú bútoror part loi, baáror part loi oré juain asé. Baáror part hoódde, baáre hodún lugi goróinna asé tarar matoinna, tarar gangoinna. Bútore hodún asé, bonduk marok edde no marok, bonduk hañdor loiyóre boóriye ettefakor sáñte. Tui ikká aile tolla nuksan asé, aññí ikká gile añálla nuksan asé. Tuiyó ikká no aác, aññíyo ikká no zaiyum. Mara foille dunú zone Rohingyar uzu mar. Tuiyó faille mojbur goris tarare, aññíyo faille mojbur goríyum tarare. Moille tará morok, añára ítarare loi ar thík gorí. Baade zodi duniyai olaye fúne, héçe fúnibar agottú kiccú dam wagaira, hána, rocót wagaira loiyóre zaiyóre sinta zahér goríbar laiyó parti uggúa decór mazé asé. Hítarar. Híbaye honó uggúa foundation-or torfóttu zaiyóre házar, 10,000, 20,000, 50,000 diyóre perecaniyó tuli aitní. Mog gom de yían sobut. Borma gom de yían sobut dibolla buliyóre. Tóile ítara ziyán hoiyé hotá yían, hítarar zin baáre lugi goróiya asé, ítaralla matoiya asé, hotá inoré ítara nocor gorér bekkúa. Ki gorér? Nocor gorér bekkúa. Añárar héçe aiyó ebar. Añárar zin maincé decót mazé bonduk hañdor loór, bonduk marer, bondukoré sóoler. Kiyá íba sóola foré, noóile hátottú gilé abbar nuaiyé. Tóile taráre baáttu lugi goróiya zará asé, Bormállai, koumollai buddí goróiya zará asé, hítara luwá de istil loi laiggé fán. Kiáñraré oin dahái fán hoódde, kiáñraré oin dahái fán. Dhang thang wá goríyoré duñdde murar ginor hotá hoilé. Kiáñraré zodi oin zodi daháiyo, oin tengori mela diyó deri, mela diyó de óileyó, híntu neeliyóre, eén duñra duñra de tíya gelai rai no fare. Zeikká fai ikká zagói de. Yíaiyó decór bútore ziíne ham gorér, hítarar hotá zodi uitararé buzáito gilé, Bormállai, koumollai, decóttalla ham gorér buli hoiyóre, ek talbisor namot zará boóri. Bout zon asé, Arkanor mazé maramari goitté giyé de ammí hátte loi asé, hoddé manúic asé de no na, order hátte loi asé. Yián de añár dec, aññí ena goríyum de eçe beggún, éilla asé de no na. Tóile e talbisor namor mazé zará niki eçe boóri de hodún manúic asé. Mazé mazé uggúa uggúa interview der, zaráttu interview lager. Lager hoódde interview loile ítar fokke manúic hodún asé de channel íba saá. Ar zonottú hodún loile ítar fokke manúic hodún asé de íba channel íba saá. Héndilla héndilla channel íba solibálla buli bec maincóttu interview lowa fore de. Koumor bálailla no. Toi íte zete interview lor, na te hoi farer kiccú, te buzer kiccú, ze interview der, híte kiccú no hono part ot mazé asé. Tar gáte. Íte de interview lodde, íte mojburot bazi lodde. Íte de mojbur. Channel growth gora fore, channel ore ekka gori ore. Maincé saá, íte de mojbur. Íte yó tolluwa. Tóile uite kiya? Uite ítare tolluwa banai de, íte to hono mikká hono camel nai. Ítare tolluwa banai de. Añáttu interview losé na. Yían óile íte hoddé uggúa interview dese na. Ói, aññí endilla endilla óile fari, inde kessú bekuwaiccá fusár gorí no faribi. Aññí hon partit así, aññí Rohingya koumolla ki gorí fariyum, aññí goríballa ki cókti así, ínattú fusár gorí no faribi. Kiyá eçé ar añot kessú nái. Ar murallar hotá fusár gorí no fari, murar hotá fusár goille, Rohingyar koumor faitor hotá fusár goille mottor, hín juwab dibálla honó sára nái, aññí haçi dibálla, ín fusár gorí no faribi. Ói, no, no, tuttí faros de hoó tui. Tui zeén faros hín hoó, bos tor cókolla naniyóre diyan ekkán gom gom hotá hoó foredde, ba táki de háiyo hín hoó foredde. Tóile héndilla mazé uthiyó mojbur, interview loibolla, itiyó dibolla mojbur, neta kuwala forer, ettal bis kuwala forer. Tóile e halotor uore tuáñrare maijjé dóijje, haitté maijjé, doto dóilla zana zulum goijjé de asé, hí mumikká ar no zar. Ki íte mojbur, óre ítare gana ucit, noóile zaga zobin, business class beggún héçe ítar asé. Íte zodi héçe activist buli hoité airi, uti interview lodde íte zodi ítattú hín fusár gore, ítattú uinor hotá hoó foredde óile, no hoile, uite fusár gorónor zoriya no hoile, mottor koume ítare bor goribo. Tui íte cúrut tulota zodi ítare hoito no dedde óile, ítareyó bor goroni nai, ítareyó bor goroni nai, boiddole gazale ekku foinna. Étallai tuáñrar re maijjé dóijje, haitté, sijjé, faitté, ín baár mikká no zadde. Ín baár mikká no zadde. Ar zon bano, neta ar uggúa bano, íte hén goribo de. Ar uggúa neta banaile íte hén goribo. Kiyá? Akser issá manúic ze fotót, e fotót zade. Age akser issá, akseriyot manúic imandar accíl de, foida imandari manúic foida óito, imandari ham goitto. Ehón akser beimán de tálla, akser munafekor dolot de tálla, manúic uçér de híba, noiya uçíbo de híba, uçér de híba, yó héndilla foida toiyar ó de. Hétallai tuáñrar ham zodi taráre dita hoiyó, yián ekká gorí, eçé maijjé, eçé dóijje, ítar yiántu uccár no zaibo. Baki raká kucíc goró, bout toklif óibo dec átot ainte. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.